cael contest falle sydd yn tu hwnt i beth fydd academydd yn gwneud fel arfer. Mae bywyd academaidd yn gallu bod yn bywyd unigol iawn ar drydiau. Byddai rhai gweud falle yn anodd, felly mae bod yn rhan o rhywbeth ehangach. Nid dim ond yn rhan horeg fel yn syniad, mae hefyd rhan o fath o genhadaeth pellach yn gwerthu yn mawr. A mae'r ffaith falle bod gyda ni yn y tyfodiad yma yn y Gymraeg rhywbeth sydd yn creu gofod i cyntaf. Hynny yw, bydde Elin a rhywun o'r adroddiad yn gweud un o'r pethau dyn ni problemau, neu un o'r heriau dyn ni'n wynebu, ydy falle